Lieve luisteraars, mijn mensen, tempo me wanko even live. Soms als ik live kom, denken mensen dat ik eigenlijk boos ben. Of soms denken mensen dat ik gewoon iets heb met iemand of zo. Het is niet waar, hè? Jullie mogen het weten. Oké, die persoon die verleden lastig wilde doen, heb ik gelijk op zijn plaats gezet. Maar soms denken mensen dat ik ben gefrustreerd, misschien is er een probleem tussen mij en iemand of zo. Het is helemaal niet waar, kom tegen goed direct hier, hè. Ik zit gewoon en ik krijg bepaalde ideeën. Die maakt dat ik een beetje ga mediteren. Geen dementeren, maar mediteren. En als ik ben gaan mediteren, dan krijg ik bepaalde dingen in mijn hoofd. Dan denk ik dat ik kom praten door die lang smeren. Je weet, mina mati toch. Mina kompe, na mi waka, overal ben ik alleen. Minap 2 maanden. Dus dan met dat te tori de taki kom taki twisten aan people hier, kom tak aan grond tapo. Familie kijken, familie blijven, is het waar? Dan moet je een tori tide. Kom saka poku. Er is X. Wat je steeds opmerkt in het leven. Dan ga ik even iets zeggen. Hoe serieus gaan we om met het leven? Sagado Juno. Hoe leven we als mensen met elkaar? Te Udena Libi. Welk respect hebben we naar elkaar toe? Te Udena Libi. Sa mek voor usrefi? Te Udena Libi. Fawe onderhandel, fawe shi usrefi, te udena libi. Sawe denki fu usrefi, te udena libi. Damo tak libi tori ti de nangonu. Usabi seide? Temi eme kwa analisa. Temi es don, dame takanga sansa mineshi, da de chatori koin mi ede. En ik put mijn ervaring uit wat ik zie. En daarom sprak ik een keer over de realiteit en de waarheid. En ik sprak ook een keertje over Saayeshi dat Yesiere. Dat iedereen moest denken voor smofotaki. Dan heb ik bepaalde dingen opgemerkt in het leven. En soms, als je bepaalde dingen ziet, hoef je niet te gaan zoeken bij buitenstanders. Inaf zoeken naar buitenstanders. Dan vandaag ga ik bekendmaken voor de mensen die mij niet kennen wie ik ben. Dan moet ik zeggen, Mimma tek bere voor mij na Kauna. Natuurlijk, als het no de na Kauna, dat je kom ik aan foto baka dat je gwe baka. Dus te lukatori, mina lala Kauna ningre. Overstaan, mi bigisma nafpara. Mi aupa emma naf saramaka koroni. Mi pa na een blakkaman zijn geboren in het binnenland boven Suriname, waaronder mi pa e vader onder Amachaulo. En Amachaulo e vader onder Apisivu Saramakaner. Mima e vader onder Abrutu voor Amelo. Want Pisivu de goed hoop Cairo bere is wat me is aangeleerd voor mijn bigisma. U verstaan? Tewe taktori solisi, im sape ik mopo no sino sape ego. En als men praat over eenheid, tak alasma michino, tak vele mensen proberen een kopie van flow te zijn. Maar men weet dat ik al een tijdje vecht voor een bepaalde eenheid. Binnen ons negercultuur. Na afasi van unu blakkamang, elibi nanga usrefi. Dan
walosma, itakasani soms een beetje netter dan mij. En je weet, ik heb een krachtige stem en ik maak er gebruik van. Dan sta mijn merk op, dat is door mijn studie. Ik doe aan mijn eigen studie. En zo lees je, het is maar wat beschouwelijk lauw, man. Want soms hoor ik bepaalde dingen die aan mijn oren komen. En liefst binnen je eigen familie. Dan soms zit je, dan lach je. De man taki, sweepy taki aan een laf, mino kan lafu. Maar te wel lafu, mimo ve furanga watra. Ik heb iets opgemerkt. Binnen mijn eigen route. En amoro bigi klikken. Sami ik klikken, dat ik doe een zelfstudie. Dan ga ik praten over mijn eigen bloedverwanten. Omdat je pa broedu, na je broedu. Dan heb ik iets opgemerkt vanuit mijn eigen stamgenoten. En dat is de Saramakaanse stam. En dan mag ik mijn eigen stam wel bespreken wat ik van ze weet. Dan mag ik mijn eigen stam bespreken wat ik van ze ken en hoe ze leven. En dan ga ik iets zeggen. Pe au hatwa losma. Maar if wo shimi wo for me. Fosu nak mi archi samitaki. Dan moet ik abra mi egi nasi. Mi egi lo. En als ik zo gaat formuleren. Dan heb ik iets opgemerkt bij de Okaner. Dat wat ik de samafuma wina. Dan mino takabia mungo pa makasam. Mino takabra mungo. Di tabiki sama. Of sama fu een godolo. Motaka pisi fu ma wina sama nga Saramakaners. En het stukje van de stadskriolen. Dan heb ik iets opgemerkt. Een hele tijd. Ik wil het al lang bespreken. Maar misap taki asanis owiki. Het gaat stof doen opwaaien. Maar motake tide. Mitawa tijdje na Marwina. Mi wroko een tijdje na Marowena. Mitawa tijdje na Maima. Mitawa aantal jari. Ik go dape na Pamaka. Euroko na Meriam Busi. Mi wroko go to een tijdje in het binnenland dape. De meekaring en fanning. Akrikin op no makoi mi edema temi kise na motakeng. Mi wroko een tijdje na Marwina. Mi loont een tijdje na Mungo. Dat mi mek een opmerking. Dus af zijn opmerking sa mi meki. Kewa au kaner no lop you. Isap fa au kaner denki. Bala me aloba maya ye. Mi nou debanga you. Dat is een au kaner. Dat is iemand van Marowena. If a buskonde sama juka boy no lobby you. A juka bala o tegi direct bala mi a lobby e. Mi a wani libianga you. Mi a wani debanga you. Mi a lobby fa you de. A okansi sama. A lowe ma pansun a okansi sama. De ma wina sama. If u dia lobby you. Den a ukol la fanga you. If a Marowener no lobby you. A okansi sama no lobby you. A marombala no lobby you. Oh sorry fa e denki. If a fotosman no lobby you. A kan tak nanga you. Doen alsof. Maar uiteindelijk kan de oh sorry you. Taki ik meen het ook niet met jou. Als mens. Als mens ben je welkom. Maar als ras ben je niet welkom. En als ik een stukje kijk naar de Saramakaanse mensen. De Samakasembe kuma misei. Isap fa wa Saramakana relibi? Usap fa wa Samakasama elibi? En temotaka waarheid. Dat wa lofu no lop mi. Maar if u takitak we uroko trutru nanga swer fu tata daume. If u takitak we libi trutru nanga sweri fu dungulai.
If we taki we libi trutru nga sweri fu mafungu. If we taki we libi tutu nga sweri fu saka mafu. Da temta kwa sani. San true. Da fos ugo in oorlog nga mi. Da piki mi. If na wa lei mi taki. De Saramakaner gaat met jou lachen. De Saramakaner gaat jou verwelkomen. Maar het racisme zit sterk in die stam. Ik maak het dagelijks mee. Met mijn eigen familie. Met mijn eigen mensen. Van mijn vaders kant. Ze zijn geslepen. Ze doen alsof. Ze doen alsof ze het met je menen. Dat de boeze je naar baka. Ze doen alsof ze met je lachen. Dat de santi abaka. De doen like de lop you. Maar de shushu je naar baka. Het is iets dat ik jaren heb onderzocht. En vandaag voel ik om het te zeggen. En daarom, mitaking, taki, alibisa unu e libi lek libisma. Alafu, sa de bigisma be kotwa odo. Tak ano alla pirtifi na lafu. Dat mi merke op. Omdat mina wa mang, te mina wa piki was ma wa sani. Ik ben een mensenkenner. En doordien ik het gedrag heb van een mensenkenner, dan ga ik vele stof doen opwaaien in de wereld. Ik ben eigenlijk de lastigste mens in de wereld. En daarom creëer ik zelf vijanden, doordien ik mijn mond misschien als een straf heb en de realiteit naar buiten probeer te dragen, dan ga ik veel vijanden creëren, zonder dat ik iets met ze heb gedaan. Maar het is de waarheid die ik gewoon wil spreken. Binnen de Saramakaans gemeenschap heb ik familieleden. Ik denk dat ik familieleden heb. Mi denk dat de sma voor mi lop mi. Maar te you draai. Te you de na de fesi. Dat de laf na you. Te you de na de fesi. Dat de doelek die you na de brada. Te you de na de fesi. De doelek de krepina na you. Maar te you draai you baka. Te you bere bige hat you. Te you baka e bige hat you. No go suke meestal na vrienden. Suke in je eigen familie. Suke in je eigen osso. Bij je denkt dat familie lop you. Suke bena je eigen osso. In je eigen osso. Bij je denkt dat je brada na je brada. Suke in je eigen osso. Bij je denkt dat je sa na je sa. De meest geslepen stam die ik ken, die ik al een tijdje heb onderzocht, zijn de Saramakaner als ik. Ik zie mezelf ook als een Saramakaner. Omdat mi pa na binnenland bewoner. Mi eshibi srefi lekwa paramang. Omdat mi bigisma na para. En omdat je nog geboren in een parnassie, dan ben je ook, dan heb je geen rechten om te wonen. Ben je bigisma. Ben pai. Ben pai. Sweaty na nga broedu. Fu pe im libiti de na dee. Dan ben je niet welkom. En daarom zeg ik, Mojuwa Tori, mekisma e verstand. Mo legu uit die ook toe. Voor apisi, voor libisma. A eenheid binnen een ningre, gemeenschap. Mi denk taki, het gaat eeuwen duren. Tientallen jaren duren. Zolang de oude generatie van domdenken,
niet is uitgestorven. En het negatieve die ze ons als kinderen, als nabestaanden foediseren, gaan we nooit kunnen vormen om te weten dat na srefi boto di be chai sa maka be cha paramang, na srefi boto di chai parama be chai quinti, na srefi boto di be cha pa maka be cha sa maka be cha koronimang. A dokoto fantama pempen tuali. Koso ponu yau. Uno sabasandati. So langa uno sabi taki de parnasi sambai debe de famiri. So langa uno herken taki a grupa sa lowe go, a nengre grupa sa lowe fugo in Beneland. Sa lowe di be mamoro nanga langa wipi, debe de brada nanga sa, debe de neef nanga nicht. So langa unu sa e play deskundige dat we KFB, we kon jitori, dat flow een dummy is. Sa flow sabi, flow no kis leri. A leri sa de in mi, na leri fujaja. A leri sa de in mi, na koni sa wa losmano abi. Mine lees next uit buku. Ma a buku san defes mi. Teme leasing, unu no ma leasing. Temi ko in bersaba, mi blaka brada no mag doen fasi tegen mi. Temi go a Hannover, mi blaka brada no mag fetanga mi. Temi go na onverwacht, mi blaka brada no mag kijken neer na mi tapu. Temi go na Matawai, mi blaka brada mi blaka sa, mu shitak ano grati wiri kona eng. Temi go na Kommerwijnen, ik moet verwelkomd worden. Temigo na Mungo. De sama musabi takawan bakamang. Shatuwi Afrikansa. Shatuwi nenge kwawi. Temgwa di tabiki migwa kodolo. Sabi taki migwa aluku. Sabi taki na bakamang piking. Asafu nenge piking. Dona pe. Zolang uno sabasandati. O faithful eenheid. Teleka generatie die is nog demoro. Maar het dom denken, het beknopt denken naar jullie elkander toe. Dat is het grootste probleem van een blakke man. Dat is het grootste negatief denken van een neger. Het beknopt denken en het domme opvoeding die jullie is aangeleerd. Vanaf de jaren 70, vanaf de jaren 60. Van het generatie die er niet meer bestaat. Het loslaten wat jullie is aangeleerd. Woont in jullie. Hoe dringen naar Bobby. Omdat dit een bigisma bij bijper nasi. De bigisma no bij bijper nasi. Taki a blaka man disi. No mag taka a blaka man dati. Want a train sa beetje desmaf Hannover, na train dat beetje desmaf Berlijn. A sem loko sa de chades berde desmaf Bersaba, na sefi loko dati beetje desama fu een onverwacht. Na sem loko dati ben godora kwa kugrong. Na sefi loko dati ben gwa Bronsweg. Na sefi loko dati ben passa. Heer grond, heer stranang loon toe. Bikia waloko no mubabi attende. Da be chai baka man. Maar wat is het dom denken van jullie? Jullie zijn bekrompen in denken. En jullie denken dat na skoro e purdong. Onulek blaka man e denki tak na skoro na Nederlands e purdong. Hoeveel mensen van 100 jaar zijn nog in leven? Hoeveel mensen van 80 jaar zijn nog in leven? Die groep is bijna uitgestorven. Ik kom live om jullie aan te wakkeren. Omdat er zijn heel veel mensen die op FB komen en deskundigen komen spelen.
Hoe geweldige studies ze hebben doorgaan. Hoe geweldig ze zijn in hun denken. En als ik met een alternatief naar buiten kom. Om mensen te confronteren met de realiteit. Is er een grote jaloezie naar mij toe. Doordien ik kom om te vechten voor het zwarte ras. Die bekrompen denkt. Het zwarte ras. Die met opperborsu en met een ander oog naar een andere blakke manier kijkt. Dat is jullie grote probleem. Het gouden sleutel die bij ons toebehoort, ligt aan jullie zelf. Mi panasamaka. Dat me lukken in mijn eigen familie. Temi go bronsweg de karmi akudo. Temi go tap samaka de karmi nenge. Isap sede de karmi nenge. Isap sede de karmi akudo. Omdat na sansa de gramma leerding. En zonder voor usta erbij stil. Voor lukutaki, anoa dosan oma betaki. Anoa dondo leri oma ejunu. Anoa dondo sani de leru tak de manja na nenge. Me luku bepaalde speech. Sa bepaalde politieke leiders. Ik gebruik. Dat soms denken ze dat ze slim zijn. Maar wie oren heeft die horen. De man effectief die binnenland. Dat binnenland achtergesteld is. Het is waar. De man zoeken om een watra. Na Saramaka. Perema meka stuw meer. Het is waar. Dat binnenlandbewoners achtergesteld zijn. En als jullie weten dat jullie achtergesteld zijn, like Busko de Sama. Dat zou moest doen. Dan opofeti. Maar om opofeti voor fetu srefi. Om opofetu srefi. Dat je teesi dat je brada ega fesi. Dat je go suku wisi voor wiseng. Inom feti srefi. Voor te ishitaki a trama ega fesi. Dat akrabu mentaliteit u abi. En daarom mek im luku. Ten je luka binnenland. Da ala agudu. Ik sa let tussen u ai. Let fesu noso. Ik kon gudu foto. Isapu zeide. We horen schrijf dong. A eenheidsvorming. Ano de. Mi taiguk ba de grama de kapte de basha. If one eenheid kon binnen ningre. Dom ap one grama no mo. Isap zeide mi takeng. Zolang wabi au kansi gamang. Zolang wabi sama kagamang. Zolang wabi aluku gamang. Zolang abi kwinti gamang. Zolang abi sama kagamang. Ningre no kawang. Zolang abi bestuur. Fu para. O abi bestuur fu Hannover. O abi bestuur fu Bersaba. O abi bestuur fu Berlijn. Ningre no kawang. Zolang u sabi taki a verdeeldheid voor blakkamang. Donna usrefi. Niemand gaat ons bijeen kunnen brengen. Na onumus roko na eenheid. A eenheid e begin binnen in osso. A fight sade maar e fight me. Ik ben een gevaar. Omdat mensen egoïsten zijn. Omdat mensen niet luisteren naar de woorden die ik verkondig. Mensen kijken naar mijn lelijke gezicht. Mensen kijken naar de termen die ik soms gebruik in mijn life. Als je met een blakke man wil communiceren. Als je rustig met een neger communiceert. Als je zacht met een blakke man omgaat. Gaan ze jou niet verstaan. Tewan wat blakke man versta je. If je tegen, je mag niet zomaar op straat gaan. Schatje, het is niet goed. Gaat hij het weer doen? Ik zie het binnenshuis naar mijn eigen kinderen.
Dan gaat men zeggen, Flo is een strakke vader. Flo is een strenge vader. Het is niet waar. Je gaat je eigen zoon zeggen. Bijvoorbeeld, Chifrayan. Als papa thuis aan is gekomen, moet die voordeur niet open blijven. Het is niet goed. Gaan ze het dichtmaken. Morgen gaan ze het weer openmaken. Je gaat zeggen, die voordeur moet niet open blijven. Het is niet goed. Ze gaan het vandaag dichtmaken, morgen gaan ze het weer doen. Weet je wanneer ze gaan stoppen om het dicht te maken? Mitegu taki. Utapa kadoro. Utapa kadoro. Saka saka. Mi baru omeni kalesi. Uneyere. Da adoro o tapo a wiki langa. Da baka tu wiki. Da asem oefen sa de oefeni. O begin baka. De kinderen van tegenwoordig. Ze zijn in strijd met hun ouders. En daarom zeg ik, opvoeding begint binnen ons huis. En weet je waarom? Ik nog steeds word bestempeld als een idioot? Weet je waarom ik word bestempeld als een klootzak? Weet je waarom ik word bestempeld als een niksnutter? Weet je waarom? Omdat ik verstand heb. Weet je waarom? Omdat ik een opvoedende taak heb naar anderen toe. Mensen zeggen alsof mijn leven beter is. Wel, moet tegen wat sanity de mensen. Hoe sap sana wa wiswasie man. Binnen mijn eigen familie. Trouwen net takangami. De kaar mi wiswasie man. Binnen mijn eigen familie. Ik kies bepaalde porning. Omdat mijn liefde naar een wet en regel. Wa wiswasie man na be eigen osoere. Wa wiswasie man na be eigen wagiere. Wa wiswasie man na be eigen vervoeriere. Wa wiswasie man is tribondro wenkri balkon. Wa wiswasie man e de las fusma in abirti. Wa wiswasie man no op onderdak. Maar zolang je op waarde in een libi, dat is maar elkaar je wiswasie man. Dan moet je analyse gaan maken. Look who's talking. Dat im look who's talking. Wa wiswasie man altijd op verstand. Sa unu no denki tak op verstand moro unu. Wa wiswasie man ne bawe oso baka e ma oso. Wa wiswasie man of wa wiswasie uma e froisik mo bofe ma oso da ego set libi. Wa wiswasie man ne tananga wa 200 gezin in wa oso. Wa wiswasie man e start maar gezin voor op wat toekomst. Tewe karwas ma wiswasie man. Tem ka straat mi muse begu sigaret. Tra familie e lukumi na nga wa aisa no bung. Omdat me du kurturu. Wel no wa kurturu man e pinaire. No wa winti begeleiders. Ne pina. No was basade ina winti bribi. Ne pina. If une bribu kan go meka peiling. Teshua obiama eigenlijk. Ik trek mijn woorden terug. Teshua obiama no wata in wa paleis. Ade tevreden lang a krosje in sa etaire. Uno be sabi. Teshua obiamang. Noa abi noa sor e warda sa abi. So lazy na wan ano wani. Want wan datra e sor direct sana e warda. No wan datra ne reep chiwagi. Ala wagi ala datra e reep bigi wagi. Ala voorganger e reep bigi wagi. At moment sa jullie obiamang op waarde. A eerste sansa do bige tak voor you. Ja bakru. A eerste sansa do tak voor you. Tak je dealing drugs. A eerste sansa do tak in you. Ja wa oplichter. A eerste sansa do tak in you. Tak you nou een bedrieger. Maar a
kama zij bedriegen in kerkie. De kabadriegers zijn in kerkie. Zij we stort ook kamoni. Dat ook een wraakbakketak vloog gebruik aan woord ka. A bedriegers zijn eteku 1/10. We pay SZF. Alamong. Money et trek af uit uw salaris. We goedu den datra. Dat mi no tak anomag. Want mi loopt alla datra. We hebben elkaar nodig. Ik bestempel niemand negatief. Maar we praten gewoon over de realiteit. Alamong we stort uw money. Gratis. Omelis we gaat datra. Is dat geen bedriegerij op hoog niveau? Alamong, we pay 1/10 na akerki. Is dat geen bedriegerij op lichterij? Tewa datra erei wan bigi wagi. No man tak next. Tewa lanti wan douane eta in bigi oso. Une kosaman wan tamana bigi te amana douane. Amoro gudu corrups. Sande dat de douane is. If je pay 10 golu van pakket, de ma e bepaal a prijs, dat je pay 1000 golu. Wie corrigeert de mensen? En dan heeft men altijd negatief te praten over de obiamang. Wie bestempelt de pandit? Negatief. Je hoort het nooit in de uitzending. Je hoort het nooit in de ether. Maar men heeft altijd te lullen over een obiamang. En daarom zeg ik, binnen jouw familie. Weet je wanneer het eenheid is? Weet je wanneer het eenheid is? De isiki da atoso. Dat tesma eko luku na atoso. Isap sa de luku. Ino dedete. Voor de vet veel gudu. Ino dedete. Voor de vet voor je waarde. En isap soba aba asan dat sterk. Bus kondresma. Den gramang. Ubige pour den dondo wet dati. Takte dede. Dat dem sma voor jou. En vet voor je waarde. Skoutu wes rotomi. Die ben protesteer. Dat mi ben shi a gedragba. Van bepaalde sma. Ben bige reageer. Dat mi waarde sa ano den bij. Dat mi ben mek bepaalde opmerkingen. Dat mi waarde sa ano uno apmoni na ini. Fu bige vet ving. Dat mi shikba sa na uno gedrag. Las mi laswa omu, mi map chimbrada. Dat de man tegen mi dat flow ino kona de doso. Tak nee. Flow ino ka beri itakru. Itak ai mi takru. Flow ino kon dino wa aandag mi takru mi tak ai mi takru. Isafu zeide. Mi takru. Dat is waar. Mi na wa takru boy. Dat is waar. Maar temi takru 10%. Unu takru 1 miljoen. Isafu zeide. A eerlijkheid langa a true fami en libi. E soort takru inu ai. A omuf misa de las. Isafu be sabe ina libi. Lek jonki. Lek wiswasie mang. So ube sabeng. Ube sabe lek wa crimineel. Snap ze dit tegen me? Flo, die dag is de familie bijeengekomen. Het was gezellig. Mitak awari domru beest. Dama besiki. Omer funu ben bokomoru jamang. Tembe stop dape. Me chawawa moni jamang. Wins abe serde san bakasan be chajeng. Fostrom sha famiri. Kona wang. Usabote a famiri me kona wang. Teden dede. Dat de go sek den bella de tingi es. Di mi grandma mayet las libi. Dat mi be shifa famira eenheid. Adida de be sek de es. Dat was je familie bij inkomst. En als Flo niet meedoet met het hypocriete mentaliteit van vele kwakzalvers, van vele mensen bedriegelijke opleiding,
Het zogenaamd doen alsof. En omdat flow niet meedoet met die sakka mentaliteiten van vele mensen in de wereld, dan ben ik een negativist. Die mi palas libi. Mi ben je eenheid. Mi ben je eenheid die mi pabelas libi. Mi taka no sport biga family bigi. Te you siki. Suku yepi na family. Mo luko mens ma o yepi. Te you dena atoso. Ye suku yepi. Luko o men family steun you. Te you de in wa kulturu probleem. Je bent je verwikkeld in een negatieve takroeie je ziel. They wish you, they put sanji you, suku yepi, na familie. Luku omeno steun you. Dede, yo shak ka familie van familie bigi. Te you dede, ne ye shi lobby. En daarom itak you amalek mi, tem no demoro. So want wanga mi no sak. Te no lop was mata da libi. Inaf lobeta dede. Mi papa Dani me keep ching. Usap fa atra groep eshi dem ching fu papa Dani. Tak dem ching papa Dani na low mang. En if de familie wamba mu yanga mi, umag. If uno wamba mu moro no sak, weet ya wan familie naam. Ma wan no familie. Omdat mimma na foto ningre. Da une beschouw mi, lek familie. Maar tem dede tide na kadei, dat we wat lonko lek wa idee. Shoulder meter jullie allemaal. En daarom ik me jere tak ik hoigri in familie. Tak flow na hedi kamia. Daarom me jere tak disco to srot om ik kies mi mooi. Daarom me jere lek activist. Lek strijder. Tak abonji mi, me lult op FB. Voedimi e proberi. Hoe vet waar rechtvaardige strijd. Die sapsa de loer voor mij. Flow moet de fouten ingaan. Dat ze stof op mij kunnen vinden. Het gaat jullie niet lukken. Mia delekewi. Mia kolekewi. Wasan sami merk op ook toe in alibi. Binnen aan ningre. Alibi voor unu ningre. En vooral in het stuk van het binnenland. Te was ma da libi, une eike efa abi wisi. Te was sama da libi, te de sembe fu da libi. Wata chai di wi, a poef di puma hedi wi. Buta hedi tapu, fu luku efu di sembe de ababi wisi, dabe da di libi ting. A tesma de de wego eik, luku sumaba wisi, sumaba libi, suma be wisi. Het zijn omgekeerde opvattingen die jullie hebben. Te was ma da libi. Une schenas ma luke fa sma abi wisi. Dat tasma dede fosi. Dat we chas kisitap ede. Dat we chas kisitap ede. Dat we chasani nanga sweri. Sa sweri edu. Isap ome fu da libi. We wisi. Ondro. Lek van mi ben duwasani. Tap mi leti. Dwanga du. Anogi. En daarom tem ik live. En hat omenisma. Mine begisma ere. Suma ka apwa away tap mi. En tegen de tak toshi flow. Flow e ando. Upiki mino. Suma eko was na mi. Kan temi tak to ka flow. Flow e begonu. Of flow e len mona unu. Upiki mino. Het kan niet. Ik leef met wetten en regels. En daarom zeg ik, de meest geslepen stam, geslepen mensen die ik heb opgemerkt in mijn levenservaring, het zijn de mensen van mijn vaders kant. Ze komen nooit thuis bij jou, omdat de vierde schreef. Nooit de kon aan jou, lek neef. Nooit de kon aan jou. Lek sisa. Nooit de kon aan jou. Lek brada. Te dede akade do sofi spang. Te dede adedo sofi spang. Te gua delek Judas. Foudi moye.
Fafa vrouw, fafa ching. Dat is het meest wat ik heb opgemerkt binnen het Saramakaans gemeenschap. Ik mag het zeggen, omdat mi panasamaka. Mi eet de wan tijdje. Mam no ben wan take nooit. Wel tide mi de aan. Dan mo bossa tori. De fu wan debu nangami. Dat we debu nangami. If we no wan debu nangami. Nou zaak. Familie kijven. Familie blijven. Het is niet waar. Anote ook moppen uit wang. Vagina. Anote a sperma voor je pa. Spoitigo in die view ma. Dat wat ik ununa familie. Het is niet waar. Familie is het denken en het leven naar elkaar toe. Dat is een familie. Ik heb bepaalde dingen opgemerkt die me bij siki. Die me mabelon toe is sukuyepi. Dat sukuyepi na mi pa familie. Isap sa trauma betaki. Asan say kisa boy dis ano tru obia. Ele. We tire di mora obia. Gado sarmi. Ik eet vrij. Ik drink vrij. Ik heb alles in het leven wat ik wilde. Dat tire na dei. Dat ik had om mijn familie. Dat ik had om mijn sma. Dat mi ab bakru. Dat mi ab disi. Dat mi ab dati. U begrijp? Maar unu na bakru. Una next. Maar wat 80 jaar we tango ma ete. Unu na mina. Unu no wiswasie. Unu mo for no doti lek nif mi. Maar tanga no. We tan 30 in waka oso. Mi wiswasie mam no bawa mi mabakajari. Mi wiswasie man nooit mi go tanga skoma in oso. Mi wiswasie mam no go tek mi grandma nga mi grandpa jari lek budel. Tak mi jari mi grandma jara mi grandpa jari kon deers wa internat. Mi wiswasie mi takru. Maar a oso mi grandma nga mi grandpa nga mi majari. No ka ab nummer 81. Da ite 30 oso di na jari. Dus tapos moeder tjawa briefie kon aan de nummer 31 of 81. Dan kan de baka oso dat abete ti oso. Dat we elkaar mi wiswasie. De realiteit is hard om aan te horen. Maar die mi de aan. Dimi, maar lees me gonna win ti wai. Wat lees me gonna win ti wai. Dat mi omu on peiben de na libi. Matre, mi pa brada. Nooit de lobu nu lek foto negre. Nooit de lob dem chin fu papa Dani. En unu na dem chin fu Dani. En ook to want to wiswasie wang. Leki saf mi na nga brada. De no lop mi. Maar bi kanga unu. Dat di mi go dape na winti wai wa leisi. De sap sa mi omu taki. Mi omu san dedekba. Atak flori. Mi tak ya omu. I wiswasie. Mi tak omu seide ye takso. Fuses ayari opo womi. No vosi konja. Kolukunu. Sana libi same libi boy. Mi tak omu. Ma ben druk. Omu taki fake ben druk. Dai no sap tak des ma fi deja. Dana bigi no mi kon bigi so taki ne koluku moro. Mi tak ne omu datana tori. Ma omu. Ti de mo piki. Omu. Ti de mo piki. A boy so no lobby do na flobeng. Mi tak omu ya leti. Ma mo tegi wan santi de omu. Di ayar dis opo no fos mi ko lukunu. Ya leti. Ma temi fano no de taba fucking jari po deja. So to anfu sa pemetang. If no de mi fano na winti wai dape. So to anfu sa pemetang. No wang. Zap sa mi omutaki. Dam if me want dam nafkon dape moro yap tak dam nafkon. And that makes man all up me. Omdat we virus ref mo gamang.
En de meest geslepen natie, die doen alsof het zijn mijn eigen mensen. Dan mag men boos worden. De Saramakaners hebben een geslepen negatieve mentaliteit en een racistische mentaliteit naar elkaar toe. Vooral als je niet in het systeem van hun bent. Dan zijn ze de meest geslepen ras die ik ken. Het zijn mijn eigen mensen. Ze gaan met je lachen. Maar bakadi, dat is santi. Ai faigo di ba. Dat draai dat de mek shushu. Ik heb jullie door, maar na piki mi no be wan pikunu. Mi be gwet libi mi wan sondro unu. Ifu no wa libanga mi no kasak. Wabusre fanoudu. Ano tsoso tu dede. Dat we kowe horu kabigi de doso. Dimi brada dede. Evisha ka inait. Dat tijdens a dedos op je brada. Ivanildo Daniel. Dat de hoi grimi. Lek familie. Dat de boose you lek familie. Igi brada nanga sa. Dat de hoi griu. Dat ook o tegi mi tak familie. Ap eenheid. Dat ook o tegi mi tak wa brada nanga sa. Mi igi brada konja na mi jari. Ko taki. Tak e mi sap tak mi dak ne leki da me ka koi mi dofona. Igi brada di besiki de taka yorka. De kosmi. Taka takrusan da mi tapu. Dat tide na dei. Da oko kar mi wiswasie. Mi wiswasie ma ala kasan ina libi. Unu no wiswasu na bi ka. Ala materieel sam abi mi sap tak mo de gweli beng. Maar tenminste de chief mi. Neli po mo fina libi. Lek fami be kisi. Fude mi wiswasie. Fude mi wiswasie. We lul langa. Ino be wan pikunu. We lul. Usha wiswasie manja. Sa we car flow. Dit is mijn huis. Alles hier is van mij. Usha wiswasie man. Meer tak mina wiswasie man. We lul lukuja. Mina mag doen mamo soru no. Usha wiswasie man. Usha wiswasie man. Alasana abina kalibi. Uno no wiswasie do na next. Kuja. Uno wiswasie let me do na next. We karmi wiswasie man. Magado Sara wiswasie man disi. Dat digado Sara wiswasie man. Dat gebruik ik verstaan. If na mi waarde interesseru no. Dan mo soru tak mi delek famimte. Hebben jullie verstaan? Dus als familieleden niet met mij willen bemoeien, heb ik kam met jullie. Hebben jullie gehoord? Daarom met taki altijd taki. Eenheid binnen de familie. Dat is mano dali bimoro. Eenheid binnen een blakke ras. Dat we las libi. Dat we longa apenti. Innergeliefde neef. Soms met een lach, soms met een traan. Bij ons was hij goed en bij de Heer is er beter. Fuck you! Dat we tak dadelijk bakabonuma gaat tekeer. Obiama gaat tekeer. Ga je zeggen, hij gebruikt weer krachttermen. Maar wat ik, het inhoudelijke wat ik daarover uitleg, verstaan jullie niet. Ik ben een wijze man. En dat doet vele mensen pijn. Je hoeft de mensen niks te doen voordat ze jou haten. Alleen het feit dat je over de waarheid praat, dat je potistondi naar je passie. En nengre is zoeken eenheid. Maar zolang uno liba pissi, sa de bigis ma funu leru, a don de opvoeding, sa de grandmanga de grandpa leru nu. Nengre no kawang. En daarom ik im lukutaka meest achtergestelde nasi, sande na blakkamang. En te u etak a waarheid, dat je no lop you. Wel u na flop me. Vanaf tide, misa libanga de chief me. Vanaf tide misa libanga mimma. Mimma na inastasma, samitak mika libangeng. Bakatem nabi mamoro, daarmee lief misrefi. Maar jullie moeten het weten, lik ningre. A eenheidsvorming binnen de familie. Takru familie betre moro bon kompe, maar mars. Het is niet waar, het is gewoon een gezegde. Takru familie, no betre moro bon kompe. Familie, na desma se liba liba ngayu. Familie na desma
sa e krepina na you. Familie na de sma sa e viering te wan no to de na you. Want die ben de in probleem na de school toe. Ik ben geschrokken dat er zoveel mensen gehuild hebben om mij. Ik ben geschrokken dat vele vreemde mensen een donatie hebben gestuurd voor mij. Bepaalden hebben me een geldbedrag gegeven. Omdat ze het zo erg vonden. Nooit even een fucking neef. Een zus. Een broer. Behalve mijn zusje. Om moeite te maken voor je neef. Je oom. Om te zeggen dat omo jongen. We staan achter je. Maar mars. Omdat Tereko beg you. You know what you ding. Deze afzade taki. Ama money. Mama greedy. Natuurlijk. Temego pour de kabakru. No one neef neko knapangami. Temego pour de kayor kajisma. No one ka omu of nek of tante neko knapangami. Na mi wego. En daarom ik de wasai libangami. Nanga de dat me libaka. Temi fado neti. Tem go yepisma. Pour takrusani. Mi fen wapchi stuiver fing. Na mi we knapu. En dan mis kreki fushi om een vreemde sma. Ik knap bakami. Ik heb het opgemerkt binnen de familie. Alla jari. Vreemde sma ik kon janami. Dat ik kon die een percentage. Trouwens je wan pangi kompot na posu. Trouwens ik kon kompot was with sopi. Nooit wan kabrada ik kon. Chawa sopi kompot nee. If you brada chawa sopi kompot nee posu. Ik kan go eke luke van wa kabatra cha kompot dat if wish you. If you sa chawa san kompot na you posu. In koni luke van wa bakru achako sakaji you. Te you sitak you bere en hat you in a Libi. Ga het meestal niet ver zoeken. Zoek het binnen je eigen gelegenheid. Je eigen familie. En daarom heb ik veel vijanden. Ik leef met de mensen die met mij willen leven. Ik wil niet geloven hoeveel mensen gehuild hadden. Toen ik in problemen was met de justitie. Zelfs de politieleden, politiemensen die me ook gepowerd hebben. Ze hebben me nooit onheus behandeld. En het is de heren van RBT hebben me negatief behandeld. Ik mag niet jokken. Begrijp je? En daarom ben ik met zo'n boodschap vandaag naar buiten gekomen. Takru famiri. No betere moro bon kompe. Het is maar een gezegde. Temi kot luku. Dat misschien wan bigi futuma konja na mi. Want man wan bigi ede wan bigi soro nesting. Ano buurman wie se meestal jere. Ne egi brada. Ne egi sa. Ne egi neef. En daarom heb ik mi tegi taki. Binnen mijn familie heb ik het opgemerkt. De loopsanif de doso. De loopsanif de doso. Pour blaka nanga de kasandati. De lobeng. Te de go sek de es. De go sek de belle. Ja de wang. We daarbij dat ik bedi. Om mijn familie ben go steunen. Om eens maar bij borwa supucha go jeng. Nooit dat money. Nooit negre ap money. En dat maakt de trabo volksgroepen. Abe 10.000 betre moro unu. Nanga de heer apuku zou abo tapu we pina. Nanga de heer Aisa zou abi we pina. Nanga de heer Ingi zou abi we pina. Sapu zeide, u lenga power, maar no lenga verstand. Alla de obia zou abi, na bigi obia, maar u verstand ching. Daarom ik una next. Armoede is een keus. Ik weet waarom ik het zeg. Omdat mensen wel wist kiezen om een land te blijven rijden. Mensen kiezen wel wist voor een tare bij Sigri. Mensen kiezen wel wist voor kiezen een cheporti mentaliteit. Het is een keus die je maakt. Ga je aan 10.000 hebben, dan ga je op de hoeken gaan staan. Om te doen alsof je Don Chata bent. Ga je 1 SRD hebben, dan ga je bier kopen voor vrienden om op hoeken te gaan staan. Om te doen alsof je rijk bent. Ga je geld ontvangen eind van de maand.
Dan ga je big time spelen en minder moet iskerle qua porti alata. Het is een keus die je zelf maakt. En daarom zeg ik, met taktire na familie, takru familie, no betre moro bon kompe. Di mi be siki wali isi go na atoso. Mis krekif si o mijn vrienden ma wanko lukumi. Mis kreki. Daarom de man dat een koning wordt niet gewaardeerd in je eigen huis. Binnen jouw familie beschouwt ze als een lowman. Omdat je over de waarheid praat. We denen low. Toch maar bij Bumorono. Deze wa familie koluki solis. Ik kan bige chibri portemonnee. Na money do kosuku. Na nyando kosuku. Da solisi. As a money say langa jideng. De opaitin pasi nanga money say jideng. A money fi say jideng. De charen go trowa berpe. A tin kholu sa de kosuku so gana a donatie sa de kosuku. Nanga say money dat de probeer wish you. Jullie denken dat ik het niet weet. Uno sapi eten na grond tapu. Ik ga mensen nog laten weten. Ik ga mensen laten weten wat jullie denken dat ik niet weet. Deze bepaalde familie. Ik kom in Bigedok. Ze hebben gekozen voor tawa portisma. Ze hebben gekozen voor tawa wiswasie. En daarom is armoede een keus die je zelf kiest. En vandaag of morgen, uno wa loopt me. Uno be loopt me ba. Dat zou ik doen. Mim kree. Waarom moet ik huilen? In plaats dat je een familielid steunt, steun een vreemde. Want in de meeste gevallen, als je op straat bent gevallen, kan je weten dat na vreemden maar op je. En daarom heb ik mina wa wakamang. Wie spem go, mine luka mi baka. Temi lukwap torija in para. Walos ma betek mi kwalijk din betaka realiteit. Wel heb mi tegi taki, afas wap shides ma elibi nga mino. In para. Ik wil het niet geloven. Een bepaalde respect die ze geven aan mij. Omdat ik niet van aandacht hou. Maar vele mensen die me in het begin niet konden verstaan. Die me betak bepaalde sani. Mes kreki wushino tak des ma edi een bepaalde lobby. Ik bedank jullie ook daarvoor. Yo, apwa toevallig profeta minder, ik ken ze ook. Maar life goes on. En daarom zeg ik. Unulek blakamang. We luru. Takwa no to. Kamit i blaka brada fi laughing. Unulek krioro. We luru. Takwa ongolo kukanaki blaka brada fi gebruiken tegen baka. Dat is het denken van jullie. Dat is het leven van Unulek Ningre. Dat tide na day, dat we go te met luku stocking en kos blakamang. U artje samen taki. Ik praat over het denken. Ook van familieleden. Mine effectief familie grong. Mine effectief boedel. Tegaro sarmi. Dat me bouw die alamipching. Usap sami yere. Bigisma in mijn familie betaki, mine dedek welip san ching. Dat is het denken van Unulek Ningre. Wel, mi dat wan dedek welip jidep ching meer. Tenminste heeft de walibangami. Want als ze dat ook niet willen, is het ook hun zaak. Als iemand van je houdt, kan je de persoon niet dwingen. Als iemand niet van je houdt, kan je de persoon ook niet dwingen. Ook al willen je kinderen vandaag of morgen jou niet zien als hun vader. Probeer gewoon door het leven te gaan zonder hun. Ook al wat ze ook negatief over jou willen denken als vader. Leef en laat leven. Ook binnen je eigen familie. Trouw af ding. Lik familie. Mi doe den boom. De hoi griu tamara. Nya sref den nabi. Want fam de ja. Mipsa apisi fu armoedak ba. Tinsma ne prati wa wat pakitop ramen in mi oso. Nanga de her go to funu we go buy top ramen. Tramay stop nanga bigi wagi. First wing grade me go buy 2 exi.
Daarna des marate te lukuneer tapju. Trame weer goat keti. Dat we parkeer de waga strati. De van wagi apwa waarde. Voor 20 voor 150 dusung. Dama osso apwa waarde voor 2 SRD. Lijkt niet overdreven. 25. Nee, 2500 SRD. Daarna des marate luki. Mipsa apisi voor armoedekba. Maar minopsa en zomaar. Door mijn verstand te gebruiken. En daarom zeg ik. Binnen de familie. Moet je proberen om goed met ze te leven. Maar als je met hun wil leven. En ze willen niet met jou leven. Vergeef ze. En hou je op afstand. En daarom wabe tegen me. Die mi pa bedede. Taki. Mi aba maniri fu mi pa. Mi sap taki. Wama money ne berdede. Mi tak brada ya leti. Teki kamoni baka. De fa berde adede no berti de da dede berta bari fa no berta bari berta tamara soni do nyameng. Soni do nyameng. If I traleke di la eskas bela wayan laga. Talaga latte bere. Dus ik geef jullie nogmaals een tipje. Uno luid op familie. Het was zwaar voor mij. Om familie mi beweri tena mi neki. Omdat mi bedenk nobody love me. Maar die mi koleers op sana wa familie. Betekenis mataki brada. No stress om je neef moro era brada. No stress om je neef moro era brada. Metana para. Isap sa de taki. Flow ye ta fara. Maar de etana foto, dat me go luku ding. Mi etana para, de taki walis do ko luku mi. Dat de etana beneland, dat me go luku ding. Hey, unyami mars. We play de bunagami. Hey, u dok. U go dok. We play de bunagami. Dus, ano fara fu mi go luku nu, maar afara fu unu ko luku mi. En tegen Lukudeng. De vierde schrift dat ik de belangrijk mori. Ik heb het beter dan jullie. Toch met ondroji unu. Unu nog beter moromi. Maar je gedrag hoe. Dat met de mataki. Sommigen gedragen zich groot. Terwijl ze in het geheel niks hebben. En anderen gedragen zich neder. Terwijl ze eigenlijk alles hebben. Ik weet niet hoeveel tekst dat de precies langer mino lezing. En daarom met tegunu. Taki mi en lasa tenko lukunu. Maar unu ne lasa tenko lukumi. Dat te met de meestal. Vooral mi Saramakaners. Of Saramakaanse mensen. Flori ikona. Ai ba mi. Of hou die moeie. Ai. Fafa vrouwen dem ching. Langam no shi. De play de bunanga you. Dat denk mi no sabi. Maar zo'n spelen het spelletje mee met ze. En daarom zeg ik, een meest geslepen stam die ik ken in mijn leven zijn de mensen van mijn vaders kant. Dan met dat taki abra pisivu Saramakaners. Dat tedeshimi, de funo atakangami alibego doro. If uno verstang abra sami taki, uluka life die stilesi, dat we verstang. En daarom tide mitakatori. Lek van deja. Melibif kurturu. Trawa e play heiden, trawa e play kerkimang. Tak flow, flori e hore bezig nga satang. Maar a voorganger zei nyamu money en e hore bezig nga satang. Dan mi we beschouwelijk bonumang, maar we sluipen go teki wira de omufuna tapsei. Isap ome familie ne bemoei na mi. Ook te voor mi passei. Omdat deze saptak me hoor me bezig naar een kulturu. Dat je ziet dat jarusu de in ding. Maar de doet alsof. Maar de denkt dat alle de chief papa Dani. Bo wiswasie. Wel dat is no wiswasie. Omdat dat is ne chare ede ko fu kobo. Dat is ne chare ede fu du so wan nangeng. Hij heeft zo roefa hij denki. En dat wap last ving. En dat maakt de kier mi pa. Dat make them boose mi pa. If they no be loba pa, I denk do loba ching. They for mi pa na tap say.
nakenanga tiki. Dat die mi pa dede. Dat wa love de e play van de belo Papa Dani. Papa Dani dede ma en boy dete. U denk tak mi no saptori. U yere a kerki singi. Sameki in Sranang. Anaki wang, Jezus enaki tu. Anaki tu, Jezus enaki 3. Anaki 3, Jezus enaki 4. Anaki 5, Jezus enaki 10. No, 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 asamang. No, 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 asamang. Na mipa mek asingi dati. Mipa, mopa uit akurturu libi. Da abra, da ga kerki. Da sem kerki pe mi pa ben go. Da mi patroe ala de kurturu sanfing. Da be go na gats basuin. Menkendam. Da de kerki man. Say tak dak de na broeder. Na nga zuster da de yagi mi pa. Omdat mi pa be si bepaalde kroeg toe. Sa de be haluit in a kerki. Sa de kar gods basuin. De saka voorgangers. Say play Judas. Da de gebruik de strip in de kerki. Da de be yagi mi pa. Na boy dani de ja. En lek van mi pa be hinderlijk. Mi pa no be loba a negatief. De familie kier mi pa. De nak mi pa na tiki fom mi pa. Dat zogenaamd de doe lek de lop mi. En daarom ik mi tegen tak u denk mi no sabi. If ino be loba okro uno loba siri. En dat makes man no lop mi. Omdat de kier mi pa. Dat de denk tak do kier mi toe. A kan tak wo kier mi. Maar mina Job. U kan doen zo wananga mi. U kan vernietig mi. Maar mi ziel na gado e bepal. En tide fosi mi firi voor piki familie. Hoe leren? Tide fosi mi firi piki familie. Het leven gaat verder zonder jullie. Geslepen Judas dat jullie zijn. Van mijn vaders kant, zowel mijn moeders kant. Behalve de wan sa elibalibi nangami. Lobby di den baka. Maar de wang. Sa denk ik karmi wiswasie na baka. Temnya wang. Temnya 100 foru. I denk ik kafu bij wan pakit op ramen no. Omdat mi gebruik mi verstand. Mek tiden na dei. Gado seigi mi. Nanga de bouyeye. Nanga de boon konfo. De Jimmy in a libi. Sami we wani. En dat e hatunu. A bigi patenti na dagu neki e hat pussy. Nanga dat mi wan tapu. Mi fantama fa busra maini. Mi jebri jaini fo jinta. Mi hankra te mi grito. Mi hankra te mi gremu. Namna mi deya. U verstaan? If uang lop mi di mi meka life disi. Ada unu. If unu wa lop mi. Ada unu. Maar de meest geslepen stam die ik ken. Die doen alsof. Zijn mijn eigen mensen. Dat is de Saramakaners. En ik blijf bezig gaan. Omdat mijn soort dat ik me lobunu. Ik blijf ze bezoeken. Omdat mijn soort dat ik me le denken lek unu. Mek tango na unu. Omdat mijn soort dat ik me ap lobby junu. Maar unu no ap lobby junu. Maar mijn soort dat ik me juna lobby. Still a lobby de. Mi lobunu. En me talobunu. Omdat me ano wa hypocrite lek unu. If uwa yagi mi tem katap sei. Dan me gwef mi rustig. If uwa for mi tem katap sei. Dan for mi. If uwa kier mi. Dan kier mi. If uwa wis mi. Dan wis mi. If uwa boose mi. Dan boose mi. Maar mi lobunu. Wis uno lop mi. Maar mi lobunu. Omdat me tan soru taki mi ne denki bo knop lek unu. Ja? Dus. Dat was mijn korte life. Mina kurturu man. Mi elibi fu kurturu. Nanga mi roko samedu. En gado jim wan seigi en tapu. En dat mek me op een grond tapu ai. Mi barodi. Te wan tradi baka. Hier wat is.